olomot. Vihkupäivä. No, otne. Kuovamaanu kuuda päivä. Mi avudit ejumet almapäivä. Oftas norkavälde, ruotavälde, ruosavälde ja suomavälde. Mi avudit läävkaikuin ja saamisoka laulain. Mahtuin ejumet historiapirra ja juuritakakin ejumet kohtaikipirra. Mi avudit liemuin ja alkabiekmuin ja ollu jeskuudenraakan toivaikuin saami aikkivohtiin. Kära allesammans, gratulerar med dagen. Idag, 6 februari, feirar vi vår nationaldag samman i Norge, Sverige, Finland och Ryssland. Vi feirar den med flagg och nationalsång, med kunskap om vår historia och blicken på vår framtid. Vi feirar med fest, god mat, många olika och varierade aktiviteter i de samiska lokalsamfunden. No, min almopäivä täällä alle ootas. Ja apodämit täällä jeskuudenaaganat. Ja ton aina kun kalletan jeskuuden suokkani ja paikkiit. Mutta min oktasas symbolat ja duaimat. Johki min peruskähtä taas kos mi orrot. Samalakkai kun mi oppa aike happe eetsämme servotaga ja kulttuura. Te mi happe eetsämme sistuolu. Saami almopäivä. Vår nationaldag är förhållandevis ny. Feiringen tar många former. Det ser jag nå när jag besöker de olika kommuner och städer. Nu samlas vi runt som fällessymboler och aktiviteter, oavsett var vi bor. På samma måte som vi hela tiden formar innehåll i vårt samfund och kultur, formar vi innehållet i våra samernas nationaldag. Dal, mi avudit, dan mai mi läht. Mi läht saapelatsat, jeskudenahkai. Ollu lää oktasas, mutta ollu lää mi ääruha. Tietysti lää kuovamaanu kuudapäivä, mitti draapmin. Mutta samma ollu, ta läht särvevuodapäivä, mankapään vuodapäivä. Mai mi avudit uutmonasvuodain. Idag feirar vi att vi är vem vi är. Vi är samer och vi är det på var vår måte. Mycket är fälles, men mycket är också forskjellig. 6 februari är naturligtvis en dag för stolthet, men i lika stor grad dagen för fällesskap med mångfald och för röshet. Saami almot, lää avudan kuovamaanu kuudapäivä. Almopäivin oftsilogi konvarais. Tan jagi almopäivällä tatke hui erinomas päivä mittide tape norkkavältä. Tan jagi avudit sihke samedikke vihta kolmalogi jagi päivi ja vuodzulaga uoktechuodi jagi päivi. Ja vahadda mittide erinomas velasvuoda smihtat tarkkilit almot stivra ja ejumet demokraternas idealaipirra. Samerna har feirat 6 februari som nationaldag sedan 1993. Årets nationaldag är likevel speciell för oss i Norge. I år markerar vi både Sametingets 25-årsjubileum och grundlagens 200-årsjubileum. Det ger oss anledning till att tänka nöjare över folkestyre och våra demokratiska idealer. Vuodzulaga määrät tällät demokratia kädegiolkin. Mä houdan muktit min vuoromus ja tehalemus ideaalai. Vuodzulaga tassida oftska solmui. Almu jatkui ja starta perustumit. Tahtike atjani juodi jagi. Vuodzulaga vuostas almuusarais. Tässä jigo nissonolomot och judavalas genaston poikafuola. Ja valti lagapui
kokte chuodi jagi. Tässä jigo algo armugi ja unnilogui suotjana mishatai oassin vuodolaki. Grunnlovens bestemmelser demokratiets byggestener. Et uttrykk for våre beste og viktigste idealer. Grunnloven balanserer interessene til individer, folkegrupper og staten. Allikevel gikk det altså 100 år fra den første utgaven av Grunnloven til kvinner fikk alminnelig stemmerett. Det gikk nesten 200 år før beskyttelse av urfolk og minoritetene ble en del av Grunnloven. Ja vaatjaajaha mun mielessä, että vuodolahka vuostachetin läi eds aikki manna. Tämän servulaga manta kakai muuttet. Ta hotsta ni huopin pormusidealai. Nuumumi tai defineera haikkisaikai. Ja ta rievda taadistaga, kun servula rievda ta ideala ja arvui. Ja kaftsilogi kaftsis. Jagi oudago vuostas saametikki rappujuvo. Vatsui vuodolahka olla määrätusa, niin sihkarasti saami armugi erinomas statusa ja suotjalämi. Det viser at Grunnloven først og fremst et barn av sin tid, og det samfunnet den ment å regulere. Den et uttrykk for våre aller beste idealer, slik vi til enhver tid definerer den. Og den endrer seg etter hvert som samfunnet endrer sine idealer og verdier. I 1988, året før den første Sametinget ble åpnet, fikk Grunnloven en ny bestemmelse som sikrer det samiske folkets særskilte status og beskyttelse. Ja da määrätusta tjotja tainalagin. Staata ei se valtit läkkiätne kahtujuvun laagidit ilalaspuolei nuu, että saami alamo norkas sakta sihkarastit ja ottidit et kiela, kulttuura ja servuda helma. Grunnlovens bestemmelse lyder således. Det påligger statens myndigheter at legge forholdene til rette for at den samiske folkegruppen kan sikre og utvikle sitt språk, sin kultur og sitt samfunnsliv. Ja vaat, lähtee taan aikki vuodulas rievdadusat. Ja ain vaasiuvodat saamelatsai tokkeämmi alago alamukin muhtumita teko naagkukulocin. Täällä tatke saametikki tehanas uassin norkka demokratia vuokalakas. Illä luoppa saami rahtjamusain tohkuvot, mutta vaitse juokka. Det var radikale endringer i sin tid, og fremdeles oppleves denne anerkjennelsen av samene som urfolk som kontroversielt av enkelte. I dag imidlertid Sametinget en del av kjernen i det norske demokratiske systemet. Det ikke slutten på den samiske kampen for anerkjennelse, men snarere en fortsettelse. Ja, Danjagi, kalga vuodolahka, rievdatuku sakka. Vuodo olmuspoika vuoda kalga valjuvut melde lahki ja laaga kiella kalga vajt taala aikki haami. Mi saamelatst läht aaromot. Poika vuodain ja fria vuoden iedja määridit iedjme kohtaikki. Saame kiella ja daro kiella läht ofta arvusas kielat norkas. Missä vuorejahku vuoredit tahtavistu vuo puorbut taala vuodulakasko vuoktechuodiagi tasontar. Vi står i år overfor en ganske stor bearbeiding av Grunnloven. De grunnleggende menneskerettighetene skal inn i loven, og lovens språkdrakt skal moderniseres. Vi samer et folk, med rett og frihet til å selv definere vår egen fremtid. Samisk og norsk likeverdige språk i Norge. Vi har all grunn til å forvente at dette gjenspeiles bedre i dagens grunnlov enn for 200 år siden. Vuori holmot. Mi avut okto onne.
Mi juokaripäivä maailmin muutui, riikkain muutui ja kiilin muutui. Mi poude hietsemet ranjai ustibi ja mi lassis järvat avutäpmai. Täällä takkarpäivi maina millä raamis, okta alamot neljis tahtas. Okta alamot mi juokala kiela, historia, kulttuura, niegui ja min oktasas vahtaikki. Vi feirer ikke alene i dag. Vi deler denne dagen med resten av verden, med resten av landet og resten av bygda. Vi inviterer alle våre naboer, venner og medborgere til å delta i feiringen. Dette er en dag til å vise stolthet for det vi er. Et folk i 4 stater. Et folk som deler språk, historie, kultur og drømmer om vår felles fremtid. Mutta min kiellä tarpsa vähän vähki. Tänne mi almoit odda palvelussa, mikä on nukohtituvun satni.org lähtäjuusas. Ja tällä odda digitaala satnikirji, puot kolma saamikilli ja davviriikkalaskielaita. Nu saavan puolasi aukin titti tekellä, että hallitet oppat ja gävoi saamikiela. Språket trenger litt hjelp. Derfor lanserer vi i dag en tjeneste på www.setni.org, en digital ordbok mellom alle 3 samiske språk og de nordiske språkene. Jeg håper den vil være til hjelp for dere som ønsker å lære og å bruke samisk. Muun jehkun lätakkar vuotaiki mas nuorat aalikit saat valjahuoppu ja kievit itse kielän taina otsipasvuolan, että maittai saamikielä lä ellikielän maailmis. Takkar vuotaiki mas saamikielä ja saamikulttuura aatnujuva rikkudahkun ja keppulasvuotan ikin nuorlin. Niekalan takkar vuotaiki virra mas saamiservulat i aatnujuvun hehtovuusanouta nämäi, mutta luntulas assin min nationala ja tasa-arvoisas oftas lähkimis. Mas aatnujuvu tuohtan, tamai konomkas taajai raapatettiin saametikke optsilogi tjärtsas, että norga lähuksjuvun kuofti alamoga etnimita, taajai ja saamelatsai. Min drøm er en fremtid der unge med letthet kan velge en utdanning og bruke sitt språk i visshet om at også samisk er et levende språk i verden. En fremtid der det samiske språket og vår kultur anses som rikdom og kompetanse, og ikke en byrde. Jeg drømmer om en fremtid der det samiske samfunnet ikke anses som en bremsekloss for fremskritt, men er en naturlig del av vår nasjonale og likeverdige sameksistens. Der vi tar på alvor det kongen sa ved åpningen av Sametinget i 1997, at staten Norge er bygget på territoriet til 2 folk, nordmenn og samer. Och när vi avvurit, dan vi darpasit, dan vi lät ansarsan. Mutta muistet maittai, että tappäivi lää olmui mankai ja kirahtsamuusai vuotus. Tai fritja vuodai ja voika vuodai opsmat mis lähtar. Mi tuolemat sin paalekai. I dag feirer vi. Det trenger vi. Det har vi fortjent. Men husk også at denne dagen er resultatet av mange menneskers kamp gjennom mange år for de frihetene og de rettighetene vi i dag har. Vi vandrer i fotsporene til disse. Siila tjaihan mittitä, että maailmi sahta aado rievdadit kuorekuului. Tasko siiget rievdadit maailmi, la siigänlä jahku tasa ahte läveijunas.
De har vist oss at verden alltid kan forandres til det bedre. For de som forandrer verdenen, de som tror den kan forandres. Lihku päivä. Gratulerer med dagen. Joo, ja oudako luopaan ejangoasi tappelaituolun tähän skänkachaattit osanku gella ja kulttuurkohtachilan voktelohjagi avodan oktavuovas. Ja men aito na oudavadsi pirra ja neuske gella ja kulttuurkohtacha jodi häjillä oktadan ja kaksi teikkipuat vostai valkitan skänka. Och för att avsluta min del av dagens feiring så vill jag i anledning 20-årsjubileet till Porsanger språk- och kulturcenter overrekke en liten gave. Och jag snackar nettopp i talen min om dem som har gått foran. Och lederen for språk- och kulturcenteret här i Porsanger är ju en utav dem som får lov att komma och ta emot den här gaven. Jag skjänker Johan Turi Muitalu Sami Birra. Johan Turi sin fortelling om samene. Villa Bohtandal Samigilli, som nu är kommet på samisk. Tuhakiihtu Sigurd Björkholz ja Boris Hänjolds. Tusen takk for både gaven og de velvalgte ord som du delte med forsamlingen her.